Pantunnya? Ke Cilandak bang naik sepeda. Tuh. Beli sumpit isinya 3. Terus? Paling enak dapet bini janda. Ya. Luarnya sempit, dalamnya lega. Terus? Lu kuburan Cina. Nah, kalau lu kagak percaya lu longok bae. Ada biang tawon, biang.